i muh nai lohna tampi leitungah om a, scientist ten zongzongin, theologian ten ngaihsunsunin Pasian bawlsa lamdangte kimu toto ahih maninah Pasian a nasepna man nai lo hi. Halleluiah. Na muh bat ciangciang bek mah hi a, solar a pian sawt nai lo hi. Leitung pian cih leh solar neih kikala nitang teng pammaih mahmah ahi ve. I theih ma-inah, aw, telephone a pian sawt lo nai lo hi. Nidangin a telephone kizang loin khualamah tangko kizang a, na ngai muo kici velval inah innka kidakin kingai-in tua pen i telephone pi hi. A pian tung mahmah inah zong lamdang kisa. Hon khat banginah, "Hello." A pa na, "Hello hi keng e, na pa hi ngei," ci-inah a hello nangawn pen a ki-am kei hi ta. Kua khua hiam khatte bang pen kiho ci. "Ka tapa takpi na hiam?" "Hi mah ing." "Tua le inn tungpa min bang?" "Dong." "Tua, aw, hi mah." "Inn nuaipa min bang?" "Hi mah." "I kong a bang teng po?" "Bawng bangzah nei?" "Li." "Aw, khat suah beh i nga hi tai." Tua zah tawh inn tha bek kibawl hi na. Ahi ding mah hi mawk ahi ve. I nuih pong mawk a maw, ahi ding mah hi. Bangmah hi ta leh, ei zan deuh mite hi lai inah, Mangkangte ganhing it mahmah tel, ei ganhing pen a kiho laite i hi a, a gamlak pana i taikhiat sawt lo nai lo ahih maninah, gamlak bangna a lian khat pana i taikhiat sawt nai lo ahih man ganhing tawh kiho lai inah, lampi ah i that kei zongin i muh limlim teh sal gega in, veilam taklam nangawn tawh deng nuam in, numeite bang a khut tangtang liang. Bangbang hi ta leh, America gam i tunna sonna tampi tak semna ih manunah hong zahtak ing. Gim mahmah uh teh, ahi zonginah nan nek uh na mi aw zah hoih veve ahih maninah, a mang hi vette sanginah si le sang gim baih zaw in, ihmut cim lo i cihcihte khawng pen a taktak i an nek gina lo hi inah, an nek gina le pen nai 2 nai 3 ihmu leng cim ziau hi. I khualam khawngah i hahsang ihmut tamzaw a cim tuan lo hi. Tua pen a taktak a ci leng i an nek gina lo hi zaw a. Aksa khat vei bang ne leng lol hang i cih pen a kimolh lol hi lo inah, a vitamin tawm khat kiphia ih mana a kihak zozo deuh hi. Tua pen a taktak in gen ngamhuai khol lo hi. En bel lim gen mahmah, aksa ne leng kilol ci maw? Lol mah lo ding maw, ihmut cim baih hi ven. Tua hi inah hih la nasem tampi takte tuni inah dantatna tawh nasem hing cih lungsim nei kei un. Dantatna hi lo hi. Nasepna pen thupha hi. Late 128 tang 2na ah, na khut tawh nasep thaman na ne dinga, na ma vanginah na daupai ding hi ci. Ama nasepna thaman a ne ngiatngiatte mi hampha hi a, i neu lai-in a hau mahmah dingin, lumlum dingin khawng ci mawk hi hang. Luplup pen hau ta kei leng kei na lum mahmah ingin, nak thupha hi kei lo mahmah. Eima sep thaman ne ngiatngiat a i hih pen Topa thupha hi a, Tonzang innpi panah mi thawh ma-a ka septe mi nek man ka ne a, mi thawh khit cianga ka septe mi nek khitte ne ing ci. Tua maninah tu laitak bang Tedim gam ah ci leng Vangtete pen nasep hanciam pen hi inah, amau pen gamlak a pai le uh, bawm pua leh seng pua leh singteh nahteh khempeuh a bawm sungah seng a koih in, inn nuai a pai in, vok in ne in, tua vok ek teng khempeuh mi aw za suah in, tua danah amau pen pan gobi bek pen Tonsimah a pua ziahziah hi inah, zan bang ihmu mel lo, Tedim bang a pai in zingsang mi thawh ma nangawn inah zingmeh ding zuak zo cih dan. Pawlkhat in na ihmut uh cim kei luanteh, na hi cih uh le khantom nuteh a cih le Vangteh papi khat in, nau ngek a site tua le ihmut cim lo ngel hi ve maw ci. Tua sese zo. Tua hi inah bangmah hi ta leh tuni inah nasepna pen Topa thupha hi a, Paul inah Thessaloni nihna sungah nasem lote bang ci ta? He he, an na pia kei un ci-in. Ahi zongin a ko dam lo le naupangte nong piak buang kei uh le bel a thadah hi sam lo inah, tua hi mawk in bangbang hi ta leh, Zolengthe magazine sungah nang tuni bang hih ding, ka ngap le lum ning ci ci le. Ka ngap le lum ning ci. Tua manin ah nasep i cih pen Zomite nasemsa hi hang. Pasian in leitung a puahzun dingin ah hong bawl hi. Nasem dinga piang hi hang. Tua manin ah Galati lian 3 neu 20 sung om bangin mite nasem bangin kingaihsun un, Topa nasem bangin kingaihsun unla, na hihna khempeuh uh cihtakna tawh sem un a cih bangin ah, tuni-in ah company te nasem, sum thalawh sum zong bekin ah kingaihsun lo a, Pasian nasem bangin kingaihsun in ah lawpna takpi tawh tuni-in ma a pang dingin ah khang masate hong hanthawn nuam ka hi hi. Tua manin ah Sia Pum Za Thang in ah a lai-atna, nungakte aw, sun in ah siam na gat laitakin ah tangval hon khat hong pai a, na kiang khawngah, ai, cimhuai sam ei, hai, tuni cim taktak ing ei ci a, a kiziaziate peuhmah tenpih kei in. Hong vak zo lo lo ding uh hi. Kial tun nadinga kial bawlbawlte hi ci dan ahi ve. Nungakte in tuate pawl bel ngai thei bilbel ahi ve. I bilbel a maw, ang Sia Pum Za Thang in ah tuate peuhmah ngai ken, hong nak vak zawh loh lo ding uh hi. Leitung kialpi tun nadinga kial bawlbawlte hi ci-in ah a lai-atna sungah tua man at hi. Tua manin ah bangbang hi taleh ka gen nopna nambat khatna in, khang masa, generation masa penpen ah a tung, America tung i pate i nute hong zahtak ung. Note sepna maban, note sepsa, note khutma khema hangin ah inn le lo, mawtawte i zang a, i nei a, i khualam bang hi peuhmah le na mawtaw a hoih lo pen na cih nangawn uh zong, beh khat phung khat bangin kal lai i neih cilna hi ei ci-in ah, inn thunget bang lai-in ah vokpi voktal a kigo dih mawk ahi ve. A taktak a maw a kigo lo dih hi. Khang tangthu bang sia leng ko khang pen khang tua zahna ci-in mawtaw khat zong a nei om lo hi a. BA hong khat zong om lo a, khang ci tangtangin nak khal loh lua hi pen. Sihnite gen lai dep, sihnite kiam ni lampi in ah. Tua hi in ah i kicih tangtang maw khang, khua khat ah mawtaw khat nangawn a om zo nai lo. Maw, pakan sikkeu nangawn innkuan a kim zo nai lo. Vengte tawh tuikhuk kitang laite i hi tei a, ekbuk khat nangawn manman a tuibuak zo lo laite kitolhlawhte i hi lai hi a. Tua hi mawkin eklawng i neih zawh, UNICEF ten hong piak zawh Silver Jubilee cin le hi panin teh, 85 kum in ah Dalkhai khawng ka pai lai-in ah, ekbuk cihte om nai kei. Dai len nop le khuanawl ah ciangkang tawh kizui a, bokin hong delh kei hi. Sia Lang Pau cih takin tana kuampi teng sipen ten ang tan sen ang tuah va. Sia Lang Pau ekbuk koi teng en, tana kuampi teng hi. Thapo le cin din ciang sipen te ang pei va e cih lian bangmah. Tua hun pen tuni-in ah sawt lo nai lo hi. Tua manin ah bangbang hi taleh tuni-in ah khitan ciang i tun. Dena i siapa i thungetna ah mawtaw nih le thum a genna, inn a genna, na khempeuh ka lungngaih ciang, ute naute, America te hauh dan le Zomite zawn dan kinak tuahsa lua ing ken. Halleluiah. Na inn thak a ta lei ding hi la, sa tho bawl pah dih leh a lei zo ding om kei ni. Lei zo ta leng amau tua deih lo hi zen ai ve. A bat deih sen tua ve, ei a tawh kinak tuah lua. Ei pen bat lak hi ding. A man niam pen pen puan bang i lei leh, a sawm nop, a nin hak, a keu baih hi dingin, a bat a kingah ding zong sik nawn dah le ut hiang. Tuate pawl hi in ah America te hauh le ei zawn kinak tuah lo mahmah hi in ah. Nei taleng a bek a kisian thei lo hi zazen ahi ve. Na khoih lo ve aw. Pasian in tua a mi ta na meksuk lian hi in ah. Tua pen ei a dek kinak tuah lua. A hau pen zong inn lei thei lo. Mawtaw lei thei lo. A hang no la ci nai ve ua. La le lei bel el tawh kipan hi lel in phamawh kei maw. El hi peuh lel. Tua ahih manin ah a la hi taleng, a lei hi talehang, la la leng sawtsawt a lei lei suak mawk a tawte a nei suak ahih manin America te hauh le ei zawn kinak tuah lo mahmah Pasian gel hi ding hi cin lungngai ing. Tua manin ah khang masate pen kaya lo ta na i phot uh a, thatang tawh nasem na hi uh hi. Tua manin ah tuate pen bangbang hi taleh na khantoh nading uh kong ete ciang, nasepna citakin thumanin na tunga maniate kong pahtak leh nasep ol zaw deuh, a sum tam zaw deuh, a naitha tam zaw deuh le awphun tam zaw deuh hong piak a ahih leh tua hamphatna om ding a. Tua ciangin ah kum 65 na cin toh ciangin ah tetci pension na ngah theih leh tua hamphatna pen om ding hi cih keng muhsak hi. Tua lo no muh am le la ken hong theihpih zo lo. Ahi zongin ah tuni in ah khang nihna second generation ta ding kong et ciang bangbang hi ta leh pilna i hanciam kul hi. Pilna i hanciam kul hi, ute naute. I neu lai-a tat li ong peuh leng a khan gual eng lo hi ci hun hi nawn lo hi. Mualsuang bawl in ah tat li ong hi, a khan gual eng lo hi cih hi thei nawn lo hi. Kei zong tun tung tek mah leng ka nupa un ah Mangkam a sin ding lian cia nung ei. Sin cih taka sin ding. Tua pen a nak sin sawm mahmah hi ung. Ong nuam khol kei. Maw, mihai cih pen khol kibulhte bek hi kei. Pau thei lo khempeuh mihai hi le lang a taktak ah. En gega kiho thei lo, mu gega lei thei lo cih zawzen pen nuam khol lo ahih manin ah ko nupa nakpi taka a cuisen a kah sawm hi ung. Tua manin ah bangbang hi ta leh tuni in ah pilna, tu laitaka khang nih nading, tu laitaka i tate khangah pilna tawh an i nek kei leh hi thei lo. Paunak 11:29 ah a innsung a ukkhial mipa hawmsuak dinga, mihaite pen mipilte sila suak tawntung ding hi ci. Tua manin ah pilna i neih kei leh hi thei mahmah lo ahih manin tuni in ah Mosi en pak le Thuhilhkikna Deuteronomy 34 a neu 6 le 7na ah Mosi a sih lianin ah kum 120 pha a, a mit mang lo in ah a tha kia lo hi ci ci ciat. Kum 120 a nungta pa in Faro inn sungah kum 40 pilna sin hi. A sungpa Jethro inn sungah kum 40 sung tuucingin om hi. Israel mite kum 40 makaih a, leitung li ta senit ahih manin kum 120 te si lian hi. Tua manin ah a khan sung i seh thum sua seh khat pilna sin a, a khan sung i seh thum sua seh khat siamna sin a, a khan sung i seh thum sua seh khat pen makai sem hi. Etteh tak ka sa hi. Tua pen Sawltak 7 a neu 22, 23 ah, aman kum 40 ka phak ciangin ka mi Israel mite ka gupkhiat nadingin ah, ci-in ah a neu tung mah pan hanciamna le ngimna tupna nei khol a, Egypt gam pilna khempeuh nei-in kampau le nasep siam hi ci lai maw? Egypt gam pilna khempeuh neipa mihai hi lo ding hi. Gamlai kai hang gamlai khempeuhte pilna ken nei zo tuan lo hi. No zong na khuate pilna bekin nei zo tuan kei ni teh. Ahi hang Mosi in ah Egypt gam pilna khempeuh nei bek hi loin kampau le nasep siam hi ci lai manin ah a khan sung i seh thum sua seh khat pilna sin masa hi. Makai a suak nuamte nungzui kum 40 suak masa hi. A sungte in ah kum 40 nasem zopa Mark Tangzang ka sa hi. Kei tuni dong ni khat zong Mark Tangzang in a diang zo nai lo hi. A hang zi bel ngah veve hi. Ka zi neih ni le ka lawmnu pasal neih ni kituak lian lai dep hi. A lamdangpi khat ah. Tua hi in bangmah hi ta leh Mosi pen pilna tawh makaipa hi. Israel mite lakah amah banga pilna dim, siamna dim om lo ahih manin makai ding limlim, mi teng guk a makai a Pasian sehsa mah hi. Egypt gam pilna khempeuh kum 40 sung Faro inn sungah sin ngiat. Tua manin a hai kici thei lo hi Mosi pen. A pa awk manin ah awk ci mawk in. William Barclay i Hebrew Lai Siangtho hilhcianna sungah Mosi pa awkna pen a tuampi khatin gen hi. Mosi pen Hebia mi hi lo mahmah. Faro kumpipa tanu in a Nile gun ah kisil dia pai ciang muh ciang la-in a nu kemsak. A Mosi thei hang a nu le a pa min theih ding kikhat hi a ngei. A pa Amram hi in a nu Jokhebed hi. Jochebed le Amram hi, a nu le a pa pen. Tua ahih manin a nu'n kemin Pharaoh kumpipa tanu'n thaman pia hi. Ni khat Pharaoh kumpipa in ah tua Mosi a tanu deih pen a thah luat ding Hebrew mi napi-in ah tawi kha hi ci. A tawi zenzen leh a lutung kahto in a kumpi lukhu pen suahkhiatsak a, leidenna in a khe tawh sikse ta zen hi ci. Hih Hebia naupang no omdan hoihsa kei sing ci-in a lungnuam lo ahih manin ah a siampite samin ah tua thu dong hi ci. Hih Hebia naupang no in ah ka kumpi lukhu lakhia in suahkhia in a khe tawh tuan ven, bang na meih om ding hiam, bang sehil hi ding hiam a cih ciangin ah, Topa kumpipa aw, a mai-ah suai bekbek, ngun le kham bekbek lawh khat koih inla, a mai-ah meibung ci-in ah meihol meiam koih inla, a mai panin amah hawl phei in. Ngun le kham lam hong sawk 40 le that inla, meiam lam hong sawk sawm le bel hong bawlsia zo kenteh that kei in ci-in ah a mipilte advice pia hi. Tua bang lian ahih leh pai phei kiamkiam in ah a ngun le kham lam sawk sawm ahih manin vantungmi Gabriel in mu lian in ah a khut la-in meikhuk lamah a sawk pheisak teh a khut sasa lo in ah a kamah saisak ciang i bil khawng i kam khawng i hih theih leh a kamah hih lian leh a lei kangin tua tak pan a pau awk hi ci-in ah William Barclay commentary sung ah tua man ki-at citciat hi. Tua manin ah Mosi pen hai lo hi. Kum 40 pilna sitset a neih khit teh, a sin khit teh, minam in luak in sa in ah Egypt mi khat bang that kha zawzen hi. A hang tua tawh minam kigum zo tuan lo. Tua launa tawh Midian gam ah tai a, a sungpa Jethro inn ah kum 40 a tuu a va cin teh tuu bek cing loin a tanu nangawn vangan a sungpa hong suak khel hi. A Israel mite makaih zia ding pen amah bekin thei loin, makaih thei loin mi a phunphun ciangin ah a Jethro in a cian tampi tak pia hi. Tu laitaka maya kah, zaya kah, khaya kah, za eng mu sen gawng a kicicite pen tua Jethro i hilh a zaza, a sawmsawm, a uk cih tua tak pan hong pai hi ci-in a mipilte in gen lai mawk uh hi. Tua manin ute naute tuni-in ah tulai khangnote in pilna na neih kei uh leh, tulai-a khang masa i pate i nute mah bangin na khan tawntung gim ding hi uh teh cih lian pen na mai uh ah tuni-in ah om hi. Thatang tawh na sem nuam maw, ballpen tawh na sem nuam? I khualam bang hi leh tuga le heiga le ballpen koi tawi nuam zaw ci hi lian hi. Tua manin ah pilna pen tuni-in ah pilna a definition gen ni ci leng tam lua-in ah gen zo kei ni. Pilna a khiatna le a kisapna Paunak lian 1 sungah Solomon kumpipa in ah a vekin koih a, tua manin tua pilna pen tuni-in ah haina lo pek mah pilna hi mai. Pilna kisap lohna om lo a, haina kisapna om lo hi. Tua manin ah bawlung na siam a, galkap na tum a, koikoi na hi zong pilna na neih kei le bel tua pen tuni-in ah piang thei tuan lo hi. SB Thangpau in ah pilna thupi na sak kei leh mawtaw tuang ken, pilna tawh kibawl hi. Khedap bulh ken, pilna tawh kibawl hi. Pangka tawh kizap daih in, pilna tawh kibawl ahih teh nahsawl tawh kizap in. Sikkang nuai-ah om daih in, sawl bi-in nuai-ah om in, pilna tawh sikkang kibawl hi. Ci zen ahi ve. Man hi. Aman bang ci lai hiam cih leh, ka kuli van puate lakah tan nga le tan giatte a pilna uh kibang kei ci. Kuli van pua veve nangawn zong a thu kikup uh pen vok a gil kangkhawi leng khang zaw ding maw, a gil vom cih ciang pen tan nga ciang hi ci. Ang tan giat ciangin a pen koici met bawl ding hi vante cih ciang kikum hi ci. Tua ahih manin ah Doctor En Num in ah nunga Zosuan tuailai khawmpi ah speech a piakna ah, leitungah minam lian, leitungah mihing deih thum pha bek a, aman tual niam, tual lai, tual sang ci. Tualniam penpente kikup in mimal vai bek gen uh hi ci. Mimal vai bek gen. Thudang thei lo. America-te nainganzi thei lo, batazi thei lo. Saddam Hussein-te, Bin Laden-te kigen ta le thei lo. A inntung pa inn nuai nu bek thei ahih cianga, ama dina ken a leitung pen a inn kim inn pam bek ahih cianga mimal vai bek gen. Tua pen tualniamte nuntak zia hi. Tuallaiten bang kikum hiam cih leh leitung thupiang kikum hi ci. Aw, Kawlgam ah bang piang, aw, India gam ah bang piang, Lamka bang piang cih ciang pen leitunga phitpiat taden, ahih kei leh event a piangte kikum a, tua pen tuallai hi ci. Tualsangte na hih leh idea kikum hi ci. Nang bang ci ngaihsut, tua ci leng a tua ci diam cih idea kikum hi ci. Tua manin a tua teng thumen lian leng ei bang dinmun hiam cih pen kiniamkhiat i kei zongin a nuai lam pan a khatna i kan zo diam, i kan zo kei diam cih kithei kei in a, a thumna bel tung lo ngeingei cihna hi pah. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i biak Topa Pasian pen pilna Pasian. Halleluiah. Amah pilin lian hi ci. Lai Siangtho dangte ah Pasian pen leitung pilna khempeuh a bulpi a nak hi ci-in a ki-atna zong om hi. Job ah Lai Siangtho sung Pasian in pilna tawh leitung bawl hi ci lai hi. I biak Pasian pen a hai hi loin a pil Pasian hi a, pilna tawh leitung bawl in a sunga van le nate khempeuh pilna tawh bawl hi a, damdam a ngaihsunsun a kankante a dingin a ban a ban a muh toh ding a bawl hi a. Tuni-in ah pilna khat a sang pen Doctor PhD i ngah zongin a nam in a nam khat bek hi a, tei khin tel khin cih pekmah pen om thei lo hi mawk hi. A pilte pil kisa lo semsem. India gam ah mi khat in pilna zon zon le nam 16 ngah in, tua kum in sisi ciat ciai ve. Singlamteh tungah zong a degree ta kenteh. Bangbang hi ta le tuni-in ah tua pilna tuni-in ah i ngah theih nadingin bang teng tawh pilna kizong hiam cih leh, khatna ah a zong dingin ah Topa in hong deih. Dena i khela simna sungah zong om. James 1 neu 5 ah, note lakah pilna kitangsam na om uh leh, iksikna a nei lo, mi khempeuh a kigen thei lo zah dong a pia nuam Pasian kiangah ngen hen. A ngelh leh ngah ding hi ci. Pasian pen pilna nak, pilna bulpi, pilna kipatkhiatna hi mawk ahih manin ah tuni-in ah pilna a ngen dingin ah Topa in hong sawl hi. Halleluiah. Ngetkhuan ni hi hang. Solomon kumpipa in pilna na ngen takpi a, pilna bek ngah loin hauhna le minphatna le pahtawinate ngah thuai hi. A pa David kumpi tokhom a luah ciangin ah, Topa aw, ka pa i gam ka uk zawh nadingin thukhen siamna kei hong pia in ci-in ah, na khempeuh lakah pilna mah thupi sa pen ahih manin ah Solomon in pilna na ngen hi. Pasian lungkim ahih manin ah a nget lohte nangawn zong a lom a tangin piak beh a, Solomon zah a pil ding leitungah kuamah om nai lo hi. Kam khat a pau khempeuh paunak suak pahpah hi. Nak pau hi lo maw, paunak. Phalbi lam hi leh ei bel nak pau hangin, ama pen paunak, paunak suak pahpah hi. Solomon in zi hau cih maw, a mawt hau hi lo ahi ve. Siang gen leng a lal lua cih bang hi lo hi tuan lo. Pil lo mahmah ahih ciangin mi kumpite in amah ka dawh nadingah a tanute uh zang hi mawk. Amah tawh kinaina ut lua, amah tawh kimelthei ut lua in ah, a tanu melhoihte, tapa melhoihte va puak va puak in. India gamah koi khua hi ta, zi 40 val a nei khat om ahi ve. Sak bak tawng. Papi khat in zi 40 val nei, innkuan bupa. Ang kitawng ngei pek mah lo, kilem lua lel. Ama zi ding ut lua. Interview kibawl in a khat bang nupi khat kidong. Nang a zi bangzah na na hiam a kicih leh, thei keng, ko lut khat a nih a lut khawm hi ung ci ci. A tua zahna cih zong om tuan lo. Ut cih taka ut a tua banga a let khan khat le a 40 val bang a phai hi ta ngial, tua bang leitungah le lamdangpi Baktawng khua. A let li vakte bang tua lamah thu ngenin i ban hong lei peuhmah le bel bei lianlian ci ahi ve. Nak kikhot lua ci. Solomon zong tua bang dan. Pil lo mahmah i cian mite in ka dawh nadinga tanu zang a tapate zang a tanu dawng lai va pe ngam. Solomon kumpipa zi a sawm a zangana hi lo ut lai hi. Maw. I ate tua hi lo, i khemkhem mana um peuh hi bilbel uh inah. Tangval khat in zi zong inah. Pau gaga ci. Nang tawh kiteng leng na nasep ding a lian penpen sum sim bek hi. Tua zong sim ding tam lo khol lo hi ci ci. A tua nangawn na numeite um pha bahbah lai. Numei le va mimkhem nop a cih pen Pasian hehpihna tawh. Tuni i zite nung tel taktak leng tenpih khol lo ding hi. Um baih bilbel uh ai cia cih bangbang hi na. Tua hin tawlkhatte bang bel galkap a tung hi. Tung leng pension, bu pension ding hi. Ka pension nekpih ding nang hong deih ing cih khawng hi. Na um bilbel uh ai cianga tua teng tawh a na a kinam taktak thei hiang. Bangbang hi taleh tuni na pilna pen Solomon a neih Pasian kiang pana a ngah hi. A sawtsawtte zi hau lo liangin a zite biak milim hong biakpih khak ciangin ah a puk kha hi ven. Amah pen Pasian kiang pana pilna ngahpa hi. Tua manin ah Lai Siangtho in pilna pen ngen un ci hi. Pilna pen tuni in ah nget ding hi. Hih lai-ah a kisel sum manpha bangin hahkatin pilna zong un. Pilna pen tuni nget ding, zon ding, lei ding ci ciat. Tua teng thum. Bangci man pilna ngen ding? Topa na ngen un ci ahih manin ah ngen a vantung lam bek nga nget ding hi loin hanciamna tawh, lunggulhna tawh nget ding ahi. Pawlkhatte in van a leng vasate en un ci lianin a vasate et ding bek a ngaihsun. Mate len 6 a neu 26 bang bulphuh zia van a leng vasate en un. Amaute in tangsal ah an khol lo. Pawi zong pawi lo, Pasian in vak veve. Gamlaka unok pakte en un cihna. En un cih takte cing un cihna hi. En un sanggam bangin mite phum khat sawh cing un, a tuhkhu un. Amau bangin gamta un cihna hi a. Tuni gamlaka vasate en leucin nang thawh cianga tho pan vasa khat zong om lo hi. Na thawhte amah an kham lo mahmah ta in khuai-a sak hin ta hi. Na gei-a kawlgitte, na gei-ah, na inn gei-ah la sasa nang tho nai lo hi. Vasate cing taktak dih lehang tuni-in ah a thadah kuamah om lo dih hi. Tua manin mipilpa khat in ah Pasian in vasate an vak napi-in a bu a puak lo hi ci. A zon dingin koih a, a muh dingin koih hi ci. Papi khat in thadah mahmah ding, lumlum ding ah i lukham lawng ding, suai khat lawng kha ding. I et laitakah a lei nuam khat hong pai lian ding, kilei ding. I lei khit takteh i suyu khat hong, a zua khat hong pai ding, kilei ding, en la hawl theih khin ding ci lai. Tua zah thadah taktak ten bel i suyu hawl zo khol lo kha ding. Thadah kidemna min nihna khatna ngah in, a letsong sante khat in tua a san ding nangawn ka thadah a cih leh khatna ngah ci lai. Thadah kidemna. Bangbang hi taleh tuni-in ah khatna ah pilna pen zong ni cih takteh nakpi takin a tha le ngal sana zon ding ahi. Tu laitaka Tedim khawnga miau guandok pensen a tu zihziahte pen ka zahtak mahmah hi. Falam ah, Tedim ah sangpi a om man Falam ah om khin ta a, amau Falam le Tedim kikalah khe tawh pai ngiatngiatin, ni nga ni ciah vingbengin, antang su-in ah, vaimim su-in ah, Falam ah sang kah tanghialte na na hi mawk ahi ve. Tulan um kei nuteh no. Ka neu lai thu nangawn hong gen leng no um nai lo nai hi. Ko neu lai-a khedap kibulh zo khol lo hi. Tualzang khedap cih mawtaw tai-a kibawl hi. Sik zo kei leng lip to dekdek in ah, a kuak pian khat hi mawk a, lamsuk khawng nal bang lak le bel tui tunga speed tawh taite bang kei in a speed boat bang zel. Tulan tua bang om lo. Tulai-a tuisen bawra cihte, ko neu lai-a om kilkel lo. Hanciam tih taka kihanciam Tedim la khuadam. Hon khat bangin a lusuk ding lau ahih cianga, a zangah khau khin, a tunga tawh khin tawm a lusuk cianga kai dinga a bawl ta hial bang mai. A khe a ihmut loh nadingin a tuivot laka dih a, tua bang laisim zong Tedim ah om hi. Sia Sawm Pau, Taikua Kawlei-a pension pa, Vongmual pa bang. Amah zong haksa hi sam dih ve. Sangkah dih a pai. A sam pen kha thumte khat vei bang bek met. Tua ding a bangmah nei lo ahih ciang, savun kawnggah khat zang khek ngei lo. Inn a laisim nading khuai meibak cihte, meitui nidang in ah zinan, tuate om nei zo lo ahih manin ah, mi tai gei-ah, meikhuam gei-ah laisim a, a cim ciangin a ciah in lum. Tua bang tawh Kawlei hong in ah, Kawlei sia suak a, professor suak in ah, Sia Sawm Pau minthang mahmah hi. Sia Dim Lam Thang in ah khatvei, kei no teng lakah siksekten a zat suangnuai dap phah pen Mangten bang ci hiam? A thei na om le pek nga hong pia ning ci. Sia Sawm Pau in thei lian. Pek nga pia ho, niangtui na hawp aw a ci leh, sia niangtui hawp kei ning, behlap ning in puan lei ning ci lian. Tu ciangciang na maban uh ah pilna a sinte, sim pilna neite, haksatna takpi tawh pilna a zongte hi. Kinak zom mahmah hi. Ko ciang nangawn hong tan sawm ka lo hang simmawh kei un. Kigen thei mahmah hi. Gamlai lam, anlang lam le langlam lam kisimmawh phadiak. Tedim tual suakte gitloh zial a gen thei loh. Dawimangpa, pute Sunday school sia za a gilo hi. Khat in hong bua, khat in hong beng, i tawsui, pang beng, ballpen laksak, khedan laksak. Tua hi nisim in ah kapkawma khitui tawh khaici a kibawh den. Lungsim galdona le dahna sung pan cih bang phawk zen kai ve. Tedim khawngte gitloh dan pen dawimangpa nangawn in kihta ding zah a gilo. Tua zah lak pana tang sawmte tun bang bel a haksa lua. Tua taka kangtana tunin kumpi nasem huandok menzia pension te khawng zahtak huai lua. Amau sinna, amau hihna pen haksa lua mah. Ute naute, tun ciang maw, pilna sinna pen maw, tun bel sangsiate zong i Kawlgam ahi mahmah kei ei. Kikhangto ta, khasum teng khat le lang teng nih kim sang ta vin lawmte zong saikel tawh bang tawh hi mahmah kei in ka lai. Nidanga sang naupang sang siate zawngzawi ve. Siaten bangmah nei zo lo. Bang hang? A khasum a tawm lo mahmah. Khasum bekin khamsum hi lo baih cianga kham zo lo. A tawmna tun pen kumpite nah khasum hong khangsak. Pasian nasem nuam lo om nawn lo hi. Tu lai san sang kah bei dekdek ta. Sang siaten a zona zon, vokno zona zong zen uh ei ve. A khua a khua pai tang hial uh. Tua hi kei ngah zo lo. Kumpi nasep hoih lua, teng nih, teng nih le lang bang nesa taten sang mawk. Ei pawlpi lah tua zah pia zo lo. Khasum 200 300 khang ning kikum, delegate a tamzaw thukimna tawh a tawmzaw in zo cih khawng. Ei a tua hi mawk ahih ciangah mi ut nawn lo. Tua maninah bangbang hitaleh tuna pilna zongte hampha mahmah. Hampha cih takah hampha, silh le ten la kiguan, sum bei pai beng te la nu le pan pia. Bawda om, cui sin om. Tu lai-a tan sawm hong lo khawngte pen maw, a taktakah na sum teng li teng nga mi khatin guksak leh palikte sama thong na khiat ding bangmah inah na tate lai a on kei long thong khiat huai phialsa kai. A guta sen hi ven. Teng li teng nga a mawk maisak hi ven. Tua zah donginah tuninah nu le pan deihsak hi. Nidangin a nu le pa na phuakha piak ding peuhmah ngaihsun lo. Tun bel pilna i manphatna nu le pa zong thei ta. Tate pil ding deih lo mahmah. Mi khat in zulung vei khat nangawn in a makpa ding pen zu ne lo deih veve hi ci. A makpa ding deih sam lo. Zulung vei khat nangawn in a makpa ding pen zu ne lo deih hi a cih banga, nu le pa na pilna a neih loh manun a haksa saknate telin tate pilna neih ding pen cingtui guh kang, vokkuang tung, samkhau phel lianga kihanciam. Tua pen tate nih theih mahmah ding thupi. Tunin pilna ka zonna pen cinah na nu le pa na a hamphat leng nekpih man dinga, a hamphat kei leng nekpih lo lai ding. Gampiaka hong kipia hi a, na mo ken zong hi pah in, na inntuan nading zong hi pah hi. Mo pawi ni-a taubel khap sawm khap nih le blanket khawng sang BA khat hoih zaw kha ding ka um hi. Ballpen tawh ung mo ken le tua manpha zaw kha ding ka um hi. Tuni-in ah tan li ong lo vive, dalzen khat bang innkuan khat ei om hang, tua pek mah tawh hi thei nawn lo ahih manin, pawlpi Pasian na i sem nop leng pilna kisam. Secretary cih Mangkam hi lo maw, president Mangkam, pulpit Mangkam, songbok Mangkam, maih Mangkam, bang cih mawk ding, agenda Mangkam, meeting Mangkam, na khempeuh Mangkam hi kei maw. Ei bel siam bilbel. Mangten meeting ci-in, en, micing ci siam hi. Tua la Mang hen. Kawlten a sia ui ci-in, sivuai ci suk in. Tua tawh la ziau bilbel in. I lu le dah le tama le le tami vive hi hang, tua lam sang hih thei bilbel hi ve. Kawlten puai ci-in, pawi ci suk in. A taktakin amau ah i lak pian vive hi. A kibang lo dekdek hi, i ciang ei a suak pong hi na. A taktak a bel Mangten condemn ci, en condemn ci. A tuate khawng zong amau amah i lak hi. Bangbang hi taleh biakna na sem a, biakna na sem nuam kei zongin, tun pen pilna, unau men pilna i neih kei le bel, mihaite pen mipilte sila suak tawntung mi hi cih Paunak 11:29 pen a man ding ahi. Tua bek tham lo in pilna i neih kei leh na neihsa kip lo hi. Tengtul na nei zongin ah pilna na neih kei leh a hun a cin ciangin a siavuante ken dam lote na puak ding uh hi. Siavuanpa aw, nang kianga kong puak ding ken na kholkhol ing eng teng tua zan ing, tun ka zi dam lo ahih teh cin a lom a lom in ah gamlaite pau le a gak a gak in a puak ding lai. Thusia nei lecin palikte kiangah, taya tucite kiangah, na sum a lom a lom in na puak ding a, sitnite kiangah na puak ding a. Tua manin ah mihaite sumkep pen mipilte a dinga thalawh i hi a, a hun a cin mateng en kem in a hun a cinte amau puak hi a. A man diam? Tua hi mawk hi tuni-in ah. Pilna i neih kei leh hauhna kip lo hi. Vangliatna kip lo hi. Ei hih khempeuh pilna nei ta leh a hun a cin ciang puak ding mawk hi. Tua man tuni ute naute, a kip pen hauhna pen pilna na a lep kei leh, pilna na kep kei leh tua hauhna kip lo hi. Thusia nei lecin pilna bek in phisian zo hi. Bangzah takin a lom a tangin ahi zongin hauhna pen pe hak khol lo hi. En bel mi min teng teng cih bang tam mahmah, nidang a teng mu ngei lo i ciang. Teng khai, teng ta, teng kai bang a om kei. A teng cih khawngte pen tun a nuihza khawh ung hi ta. Mi khat bangin teng khat bang pia hi leh, en zong pia zo lo na piak tamsa khol lo phok mawk hi. I piak zah ngah leng maw tamsa lo hi a kei. Na piakte tawmsa na, tamsa na pi cin, na piak zah ngah lecin tamsa tuan lo hi ci. I sumin man nei lo cihna hi. Tua manin a bangbang hi ta leh tuni-in ah pilna pen Lai Siangtho zong in ci. Bangci zon ding? A kisel sum manpha zon bangin ci. Phakan maisuk a mite na ngun le kham koici zon hiam? Lei sungah to sukin pi 500 pi 300 a to in ah a luang a ban bei lawhin, liam lawh bai lawhin, sih lawh tanghial. Tua zah dongin a pilna zon ding hi ci mawk hi. Paunak Latpa in ah Ihmut cim lo nangawn in en zong zo nai lo hi hang. Sia Dim Lam Thang in ah, ko siate pen ekbuk tawh kibang lel ung. Na kisap uh teng pai, hong dai leng pak na man uh teh ciah, kua mahmah lang hawh kik ci om lo. Siate zong lai thei kei leng va dong. Lai ong leu cin la upa teng le sia teng sam, sang siate kuaman sam ngei vet lo. Tuitu khang lianga voksa tawh vak, lai cik man upa teng le sia teng hilh ngei kei. Sang sia teng hilh hi napi in sang siate kuaman thudon pek mah lo. Ko pen ekbuk bang ngang zang hi uh teh ci lian a. A kua mahmah i ci uh kanna hi pah lian leu le. Sia aw lungdam ing, nang hanga kei tan sawm hong ing cia siate tungah puanten khat nangawn a ka dawh ding mi kikhan mahmah lai mawk hi. Tua manin a pilna limlim pen Tedim a siapi Neng Khen Thang in ah a tate kiangah BA ong kim na hih manun ah, pinyayi thana na sep bel khoi nop het kei sam ven. Ahi zongin ci uh sat nadingin ah lungdam ko nadingin ah a tawm penpen in khat peuhmah in pinyayi thana ah sem un ci tang hial. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah pilna zon ding. Hahkat mahmah zon ding, neihsa khempeuh a bei zongin zon ding hi ci. Banah sum na koih pen a hun a tun ciangin ah na thoh theih bangin pilna ah tuni-in ah na zat khempeuh banah sum koih bang hi a, hong gina ta a sinte nangawn le ni khat ni takteh damdama thohthoh ding na hi. Ahi hang a kah a sinte gina kei bel hong bali pauh napi-in ah a me mansuahte mah bangin a nei na hi dinga a thoh thei nawn lo na hi ding. Lai Siangtho sang ka kahna kum 4 sungah 16,000 bei hi. Bei tak ka sa hi. 16,000 bel ngah. I khasum teng gawmgawm le a teng za in pai ta sam ding hi. Ka bei 16,000 hi. Ka ngah kisim zo nawn lo kha ding hi. Pilna tawmcik pen kham tawh zong genteh ding hi lo hi. Tua manin ah Job a lian 28 a neu 12 pan en leu ci. Tua ahih leh koi lai panin pilna hong pai dinga, koi lai pilna om ding ahi hiam? Vantungah lengto ta leng zong vasaten ko kiangah pilna om kei ci a, leiduai a tuak sungin tuipi sungah pai ta leng zong ko kiangah pilna om kei ci hi. Tua leh pilna koi lam ding hiam ci-in ah dotna le dawnna om om ahi ve. A neu 28 ah Pasian zahtakna in pilna kipatna hi cih tua tawh khum lian. Paunak le kha neu 7na sung tua mah ci. Tua manin ah bangmah hi ta leh pilna pen tuni-in zon ding hi a, Pasian in nei in kei kiangah hong zong un, hong ngen un ci ahih manin ah tua pen zon ding ahi. Nget ding, zon ding hi. Na zonna sum kisam hi. Ei kiang lam bangah ci leng haksa mahmah sam kisa hi. A hih lai-ah Pasian hehpihna tawh kum 18 dong kumpi in hong vaksak. An hong vaksak sanga lai sin kisam khempeuh hong sik uh ahih mana ko va hi hong ci phial uh hi mawk ahi ve. Maw, a tua lam bel hoihsa keng, vaksak bel hoihsa bilbel ing in. Bangbang hi ta leh pilna ding mah kumpi in thupi sa hi. America gamah mi tam deih lua, pilna nei tam deih hi. Tua ahih manin ah mite in pilna bangzah zong, Japan te nupi khat bang kum 109 phakte buaih la zen hi. Ei hi lehang kum 100 gen thadah na pasal neihpih ding hi. Mi a ding hi lel kul kei tua zah a ci tei lai. Pasal zong nei nai lo a hazatna a nei khil limlimte. I tanu pil le a nu minthang hi lo maw, a pa minthang hi lo maw? Doctor Hau Za Cin te, Hau Cin Pau te innkuan le Doctor Thang Len Kap te innkuan a pen doctor thum om hi. Ei zong mi lakah maw? A dangte bel khua khat ah doctor khat zong om lo tam mahmah hi hang. Beh khat ah doctor khat zong om lo tam mahmah hi hang. Ngen nungte khat cin, cina khat zatui sun. Nuah na zen sia. Na mah lo ding maw? Ganhing sutna tawh kong sut dia tuisa zong ka diah nai lo pi ci la. Na si cin na mah lo ding maw? Ganhing sutna tawh kong sut hi a tuisa zong ka diah lo pi. Bangzah ding a, sutsuk 300, dawhtoh 200 ci lai. A sutna le dawhtoh nangawn kila lai. Bangbang hi ta leh i gam ah pen pilna pen tuni en lei ngam lo. Nidang in a pilna kilei, lei ngam lo, thalawh ngam lo. Ang tun ciang Pasian hehpihna tawh border hong om ta. Simnoi border te hong om. YCW border te hong om, kupai sang ngah ziahziah ta. Gong thu, bata 4, bata 5, bata 6 cih khawng om in ah. Siapi Tuanno te pawl in bel zahmat sangin ah zahlak thupi ka sa zo ci-in amau pawl in bel. Ei gong thu te pawl bang amau pakta lo khol lo ahi ve. ILBC te pawl bangin maw. In ahi zong bangbang hi ta leh a en pakta phot hang. Tua ahih man bangbang hi ta leh pilna pen i lei ding hi maw. Bang tawh lei ding, thatang tawh lei ding, sum tawh lei ding, hanciamna tawh lei ding. Thasan ding hi maw. Bangbang hi ta leh hanciam ding. Siapi Dimlam, Sia Dimlam bangin ah, Sia Dimlam Thang bangin ah, lai hanciam lo a nong sih uh leh hong thosak kik ning in, kong thawhsak kik theih kei leh sialpi khat hong vui ning ci zen ahi ve. Nak sih loh lo ding cihna hi. Tua in ei ut pen tu lai-in ah i Kawlgam bang a ci leng lai etteh hi mawk ahi ve. Lawmten Sia Cuai Sang cin, ama buai cin. BTh, BA, kuansa kuanpei Apple ci bang a. Apple khawng tawh ei BA hong tam mawk i ciang a. Ka pawlpite khat uh Mali a om. A naupa in a college laiphi a onte a upa ong hi zen ahi. I Kawlgam ah tua ci thei ei. Tua ka theih a kipan, aw, Topa Jesu ei tanga si cih pen hi thei mah in ci ei ci a um kai ken. Jesu mawh nei lo, mawh neite tanga si cih pen nidanga kei a um thei khol lo hi na. Tua college laiphi dan a hih theite, aw, hi thei mah in te ci a, tua kipan a piangthak hi ngei kei. A upa gamdang a om, a naupa in ama tanga sang kah. A naupa laiphi phi a onte a upa ong hi zaw zen ahi. Tua bang om hang ei Kawlgam pilna pen. Tua man bangbang hi ta leh tuate hi lo. 1 Korin 3 a neu 17 ah, tunglam pana kingah pilna bek siangtho hi a cih bangin, nuailam pana kingah hi lo, veilam pan taklam pana kingah hi lo, tua bang zanzante hi lo. Pasian kiang pana pilna siangtho ngiat, tua pen ngen a, tua tawh tuni-in ah, nu le pate zong pilna pen i leipih ding. Ka ta tungah a bei khempeuh gam ka piak tang hi ei. Ka inntuan tang hi ei, ka mokhakna hi ei, ci-a ngaihsun a, a mo ken ni cianga puankhui set khat khawng, set bing khat khawng kipaktak a man na zaihzaih uh hang, a tun cianga teekte tawh kilem loh nading peuh zong na hi veve lel hi. Maw, mo ka nei uh a kipanin a ko ka pakan teng uh leng thei e cih khawng na mi na ci lo ding. Khatvei Pa Thang a kici ten kuan mopawi bawl. Ka la Pa Thang hampha tak uh cen o, tu lailai a mopawi khawng na bawl ziahziah uh a cih leh, thei kha ngei. Humpi sahang ai kholkhol i mel kithei lai kei ahi ci. Mi nung lipkhap mahmah hi maw. Tua sangin ah na pheisa tung uah Singlam Niang BA Honours cih khawng nam le maw. Blanket khawng kul khol lo ahi ve. Tua pen tu hun a mo ken hoih pen a min ngaihsun ta hi. Maw, a hang tu lai pazan pawlkhat nangawn in zong pheisa tungah BA khawng at ngam mawk in ah, tua bangte hi lo. A sit a taktak tua bangte pawl i mo ken ding ahi. Tua manin ah pilna pen nambat nihna i lei ding, thalawh ding, ngen ding, zong ding, lei ding. Paunak 23:22 pan en le hang. Na pianna na pa thu ngai inla, na nu a teekte simmawh bawl kei in. Pilna, thutheih telnate lei in, zuakkhiat dingin tuate pammaih lua hi ci. Tua manin lei ding i mawk bang tawh lei ding, sum le pai bei a lei loh phamawh. Tha le ngal suk a lei loh phamawh. A thumna, a kisel sum manpha zon bangin hahkat in pilna zong in ci. Ngen ding, zong ding, lei ding. Tua ciang bekin a tuni-in a pilna kingah ding hi mawk hi. Tua leh tuni-in ah khang nihna ahi i tate in ah nakpi takin hong hanciam kei uh leh, pate gim banga gim ding, nute gim banga gim ding, khang nih kizom zawzen a gim ding pen nu le pa in zong deihsak het lo ding hi uh teh. Tua mu ahih manin ah tuni-in ah nakpi takin no zong tha pia inla thu ngetsak un. Guwahati ah ei mi khat siavuan kah ding, nitak sim, nitak sim in ah Lai Siangtho sim ngiatngiat. A nu in ah, ka tanu aw, pastor la hi lo, hi lo buang cin a, bang le bang le Lai Siangtho simsim dong kul sam dei maw, na lai mah sim mai ve, a cih ciang a Lai Siangtho sim nawn lo in ah a sang lai bek a sim leh a zawh man hai lian mawk hi. A medical college la kah thei nawn lo, a Lai Siangtho la sim thei nawn lo, hai ci hi. Pilna pen Pasian kiangah om hi. Doctor Thang Len Kapte nupa, Siamah Rom in a tate uh siavuan nih kizom hi. A tanu a neu pen Ngulsiam Lian bang tan 10, gong thu 5 bang tawh ong a, Tedim a thugen ding a kisap ciangin ah, a Tedim a thugen khitte hawm dingin ah a lai sim zia lai nungatsakin lai dalin bawlsak hi. Lai Siangtho kipat panin a sim ngiatngiatin a dong a mong tunga pan kikin ah a mong tungin ah a lai sim ma-in ah tua bang a sim ngiatngiat tampi a zawh banah a lai zong a gong thu 4 le 5 thuat mawk hi. Innkuan khata doctor thum om, amau innkuan le Doctor Hau Za Cin Pau te innkuan bek nei pan hi. Ute naute, Lai Siangtho Pasian na bulphuh kei leh, Pasian a bulphuh lo minam pen mangthang ding hi cih Lai Siangtho mun tampi a om lel. Mangthang thei le hi ang ei. Si ta kei leng kimangthang thei. Lasu khawngah ZBCM tenah kha mangthang la zong ding, mi mangthang la zong ding cinah pawlpi phuan uh a Emmanuel cinah ei mi hi napi in ei kama pau nawn lo. Minam dang zi nei hitaleh, nei lo hitaleh, ei lei kiteng hitaleh, mi laka u le nau a phawk nawn lo, a lom a tanginah va mu uh a, tun pawlpi lian mahmah khat pianginah kum 10 val ta hi. Kimangthang thei lo mahmah lel hi. Tua maninah bangbang hitaleh i tate khang peuhmah a pilna tawh a na ne dingin, ballpen tawh a na ne dingin, keiman note makai inah kong teel dinga nungzui kong suaksak ngei kei ding. Tunglam bekah na kahkah ding uh a na nuai kiat ngei kei ding uh hi. Thuhilhkikna sungah om buang ahih ciang, tuninah khang masa i pate gim mahmah ahih manin, khang nihna laisinsa naupang khempeuh in ngimna tupna lianpi nei a, pilna tawh, pilna tawh ka pa vang ning ei, pilna tawh ka nu vang ning ei, pilna tawh kei hong sponsor te tung lungdamna ko ning ei cih ngaihsutna tawh nakpi taka hanciamna, kam bek hi loin hanciamna tawh pilna i zon ding ka deih. Ei Zomite in kam cih gen mun mahmah hi hang. Kawlte in zong um an kansan me, kansan me ci. Lai Siangtho sung tu ciangciang kam ken mu pha lo hi. Ka kam a phat leh ci om peuhmah ngei kei. Kam pen 100 lakah khat bangin ngaihsut bek inla, hanciamna pen 100 lakah 99 bangin ngaihsun leng, Pasian in maw, a thadah a lumlumte sang a hanciamte pia zaw hi. Pasian in na lamdang a bawl dingte mot bawl loin mite semsak hi. Kana khua mopawi ah tui lenggah suahsak ding cianginah Topa Jesu in gena Mary innah tui beel guk dimsak masa un cin mihingte semsak hi. Mihingte sep ding teng a man takte Topa Jesu innah lenggah zu suaksak pan hi. A man a bekinah suaksak ziau lo hi. Zawnglen nga sungah kum 38 cin a pa Jesu in damsak a, tho in, na lupna pua inla ciah in ci napi in phong lo hi. Tua kammal tawh tha pian a thawhtohte a thawh laitakin dam lel hi. Jesu lawnginah a ngawng pan mana a kaito hi ci om tuan lo hi. Na lamdang a pian nadingin na hanciam kul a, Topa huhna zong kisam hi. Hanciamna om kei le lungdamna om thei lo hi. Gualzawhna lungdam om thei lo hi. Lai etteh khawng tawh gualzawhna penah lungdamna om thei lo. A phi lamte uk lo na piangin khualam bang ci le, bata kima phi lote nangawn ong dia kilamen zen mawk hi. Phaitua Sia Lang Pau a nuntak lai-in a sang sia sem. July kha khawngah a site zong March khate a man lai uante ongsak. A nuten sia aw ko tate ong thei ding hiam ci. Ka onsak nop le kei thu hi lel hi ci lel ahi. Bangbang hi ta le hih gamdang pen tua hi lo ahih manin ah khang masa i pate enin khang nihna peuhmah in pilna tawh a na ne zo dingin ah hanciam ni cih na man ihna hi. A thumna le a tawpna ah khang thumna hong tung ding hi. Kong muh danah khang thumna sungah pen pilna nei i om dinga, a nei zo lo zong i om veve kha ding hi. Khang masate pen pilna nei kei kong ci kei a, a tamzaw thamtham pen kai-ah loh ta, tha le ngal san inah, holnel kai inah nasemte na hi uh a, khang nihna sungah i tate khangah pilna nei tampi ngom dinga, pilna tawh a nong ne ta ding uh hi. Khang thumna ah pilna tawh an ne pawlkhat hong om dinga, pilna tawh a ne zo khol lo zong pawlkhat hong om veve ding ahih manin, tua pilna tawh a na nete inah pilna tawh a na ne zo lote adingin, ei maitang bek ci loinah, a nei zoten company phuanin, a nei zo lotenah tua lai-ah semin, a nei zotenah sai phuanin, a nei zo lotenah tuate belinah khat le khat kihuhna, kipanpihna i neih ding, tua pen thupi sa hi. Ahi zonginah cihtakna i neih kei leh i misa hi hang, kikhual zo tuan khol lo veve kha ding hi hang. A citak minam dang sangin a citak lo i mite kihuai zo tuan khol lo kha ding hi. Cihtakna le thumaanna vaphual tawh kiciamteh ngeungaute sa manga, a vaphual i muh nawn kei lo hang, a cihtakna a om nawn kei lo hang, a minin Zomite vaphual tawh kiciamteh hi sa mite cihtakna thumaanna pen khahsuah lo a, pilna masuan ta kei leng, siamna masuan ta kei leng, cihtakna mah a neite ta i hih ding pen thupi ding hi. America-te pen muvanlai tawh kiciamteh inah, Kawlte pen vaphual a, utong tawh kiciamteh hi. Ei Zomite pen vaphual tawh kiciamteh hi a. Ang kei khang ciangcian a vaphual mu lai ung. Tun bel mu nawn kei nuteh, zong om nawn kei. A vaphual la bei ta, a cihtakna zong la bei ta. Inah a lim bek a suang hi a. Tua maninah ken ka lungsimah i vaphual khek leng ka un mai ta hi. Than kik bang khat hih giu ke. A ut ciang eng thei, a ut ciangin a san thei. A hun zui a kikhelkhel thei. A singkung mel pua thei a kikhelkhel lel. Than kik dan khat i minam ciapteh nan nei inah. Thuman zong la thuman tuan lo i ut bangbang a. Sum le pai la thuman khol lo, nu le pa la thuman khol lo i ciang. I minam ciaptehna ganhing khek inah a leng thei khol lo. Than kik bang khat ci leng a un mahmah hi. Ahi hang khek kei ni na ci uh leh a cihtakna i delh kik a kul ding hi cih i mangngilh lo ding thupi sa ing. Tua maninah Amos a lian 5 neu 24 ah thumaanna bang hi a, a kang ngei lo guntui bangin luangsak unla, a kang ngei lo ciktui bangin ah thutang luangsak un. Micah a lian 6 a neu 6 panin a 8na sungah vanglian Pasian biak nading bang va keng ni ka hiam? Tua tultulte va keng inah sathau guntui luang bang luangsak taleng Topa tua tawh lungkim ding hiam? Tua tawh lungkim zo lo a, ama deih in thumaanna le cihtakna hi ci. Paunak lian 3 a neu 3na sungah zong thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ukin na lungtang tungah gelh in. Tua le Pasian le mite maipha ngai na mavang ding hi ci a. Paunak 14:34 sungah zong thumaanna in minam minthangsak a, mawhna in minam mindaisak hi ci. Johan lian 8 neu 32 ah thumaanna in note hong suaktasak ding hi ci. Tua maninah bangbang hi ta leh pilna i nei a, siamna i nei zalzal zongin thumaanna le cihtakna i neih kei le bel tunin i pilna mawkna, i siamna mawkna suak veve ding ahih manin a citak Zomite na mi nung ciamteh hi. Ahi hang tun ciangin a tua kihi nawn khol lo. A hun zui a kizuau phawk pian ta, hi zelzel ta, sum kikhang ngam nawn lo cih bang hi kei ta ahih manin a tua zong a huaipi khat hi. Thangnuai ah Kawlte sangsia khat om inah, tua Kawl pan a Kawl ei mite pen tawm khat hong neu vet nuam pian ahi ve. A yen nungah chin dia lo. တကယ်ရိုးသားတယ်နော် ဖြောင့် သစ္စာရှိတယ်။ ယခုချင်းတော့ ဒီလူတော့ မဟုတ်တော့ဘူး။ ရိုးသားခြင်းလည်းမရှိ၊ ဖြောင့်မတ်ခြင်းလည်းမရှိ၊ သစ္စာလည်းမရှိတော့ဘူး a cih leh, ei mi sangsia khat zong a leh khat na min a tua in ah, ဟုတ်တယ်။ အရင်ချင်းတွေကတော့ အင်္ဂလိပ်ခေတ်တုန်းက ချင်းတွေဆိုတော့ အင်္ဂလိပ်ချင်းတွေဖြစ်မှာပေါ့၊ သစ္စာရှိတယ်။ ယခုချင်းတွေတော့ ဗမာချင်းတွေဖြစ်တော့ ဘာမှသစ္စာလည်းမရှိတော့ဘူး a cih leh lawmpa dawngam nawn lo ci bilbel lai ve. Bangbang hi ta leh tuni in ah thankik nam hi nawn lo in, eite pen Vapual tawh a kiciamteh nam hi buang i ciang, tua zong i nuntakna sung i ciapteh ding deih ing. Tua manin ah tu sunin bangbang hi ta leh sial sawm tawh pawipi hi in lungdam mahmah, nuam mahmah sa ing. Tua manin ah kong vaikhak nop in, khang khatna i pate a hanciamna uh hangin ah khang nihnate hih lai tung theihnate tel a, tate naute peuhmah in ci yu kan kei ni. Maw, auh ci lot kei ni. I pate hehpihna mangngilh het kei ni. Isaiah 51 neu 1na sungah bang ci ta? Note in kitawhkhiatna suangpi en unla, note in kiheukhiatna khuk phawk un ci. Tuni in ah i nu i pate ci yu, i nu i pate hehpihna tate naute in ah hong kipilsak lanlan se loin, tuni in ah tua nang pilna pen na nu haina tungtawn a piang ahih lam zong tel lel a, tuni in ah bangbang hi ta leh, siavuan khat in a pa haisa mahmah. Pa aw hai lua teh, pa aw hai lua teh a cih cih leh a pan, kei a hai mahmah na pa in tapa siavuan khat hong nei ka hih teh, nang a pil mahmah siavuan pa na siavuan ta bangzah na nei a leh a cih leh dawng thei tuan lo hi. Kei a hai mahmah na pa in tapa siavuan khat hong nei buang ka hih teh, nang a pil mahmah siavuan pa na hih leh nang siavuan ta bangzah nei na hiam a cih leh a tapan dawng thei tuan lo hi. Tua manin ah, mi tungah i tuan ciang, pilna i neih ciang, na nu haisak in, na pa haisak in. Ka Lai Siangtho sang kah la pek khat ang kihuhna pen tun 30000 in ka huh, ka thuang thuk zo tuan lo ding ka hi. Na Lai Siangtho sang kah lai-a puansilh hong kipia khat tunin puansilh 10 tawh kithuk zo tuan lo hi. Tua manin na nung deihsakna, pang deihsakna tawh hih lai tung i tun tak ciangin ah auh ci lot cih pen Sia Mahmah Niang pen tom ahih ciangin tutphah a tut leh a khe leh lei kiban lo ahih ciangin Sia Ci Cin in, Man Niang, Masi Man Niang, nang pen auh ci lot ve teh aw ci. Theh lua. A man bel auh ci lot cih takteh, a khe leh tua sual kimat kei ci nuam hi na a hang. Bangbang hi ta auh ci lot a cih tak ciang ci yu kan, i pianna lui mangngilh, i hihna lui mangngilh, tua pen ci yu kan auh ci lot kici. Tua manin ah tua i hih lo ding pen thupi mahmah. Tua manin ah khang khatna pan khang nihna, khang nihna ten khang thumna ding ngaihsun kholin, tuni-in ah America leitang ah lah cikmah hunin ah tuni-in ah ciah kik themthum zo tuan nawn kei ni. Maw, a ciah kik nop uh leh lang zui vet un la. America a tun nading thu ngen ngen in tun tang ciangah khualam ut themthum in cihte pawl pen sang naupang pawlkhat sang kah dinga pai, sang ut sang tung leh lah inn ut zel, tua sangpi leh innpi kikal a kileh themthum ding pen hi thei lo. Tua manin ah no pen kuaman kha kha zo lo ding hi. Tua manin ah hih lai mun na tun nading pen haksa mahmah tung khin na hih man teek lungsim nei lel inla, inn teek lungsim nei inla, lengla leh zin bang kingaihsun lo in ah, inn le lo mun le gam na nei ding, mi tampi adingin na a sem dingin ah, Topa in Zomite America leitang a luah ding bek hi loin, America te pilna, America te hauhna, America te i hihna nam khempeuh leh Pasian a itna uh, a minam a itna uh, singkung lopa ganhing a itna dong nangawn a luah dingin ah pilna tawh thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam ei le.